Bayangkan menemukan bayi burung aneh di halaman rumahmu. Wanita ini mengalaminya. Ia menemukan burung mungil berbulu kuning cerah yang bahkan ia tak tahu jenisnya. Ia merawatnya penuh kasih, memberinya makan dengan pipet kecil. Namun, beberapa hari kemudian, bulu kuning itu mulai rontok, memperlihatkan kulit hitam yang aneh. Semakin hari, burung itu tumbuh makin besar dan bulu kuningnya hampir habis. Lalu saat dewasa, ternyata burung itu adalah seekor merpati. Yang lebih mengejutkan, burung ini punya sahabat unik, anjing peliharaan wanita itu. Mereka tak terpisahkan, selalu bermain bersama, bahkan mereka mandi bersama. Wanita itu juga mengajak mereka saat sedang liburan. Kini, mereka menjadi sahabat sejati. Jika kamu suka merpati ini, like dan subscribe.